Дала декъал войла, Дала гӀазот къобалдойла вай дуьххьарлера паччахь Ахьмад-Хьаьжа, и волчу хенахь дуьйна дахь, хӀара къам нислур дацара те? Йоьхна гӀалег, юьртег талур яцара те? Адам цӀанлур дацара те? Ламаз дийр дацара те? Хьовсийша де хьуна, вай нохчий даима цхьа ма де боху деш Ӏедал ду вай, и деш хаза хета вайна, и де бохуш долу хӀуманна гӀортор юьхьал долу-кх вай. Хуур дара-кх де хьуна тахана хӀокху Нохчийчохь деш маьждиг дацахьара, массо а ара а ваьлла де хьуна Нохчийчохь деш маьждиг дац бохур дара вай. Еш хьуьжар яцахьара де хьуна, ва де хьуна, тхо бусулба дара, тхо Дела цхьаъ веш, элча бакъ веш де хьуна, уммат дара тхо де хьуна, тхуна хотя бы де хьуна цхьа хьуьжар йина, хьуьжар яхьара бохуш арадевр дара вай. Хьалха совет Ӏедалехь долуш санна, йовлакх ма леладе, марха ма кхаба долуш, школехь бага компьютерш тӀе хьош де хьуна лелаш делахьара, тхоьга бусулба дин леладойтуш дац бохур дара вай. Маьждиге, Ӏуьйра ламазе, пхьуьйра ламазе хотя бы бусулба дара вай де хьуна, маьждигаш даьсса лаьтташ ду вай, чу гӀо бохуш ду паччахьо вайга. И ма де бохуш делахьара, и ара а долу дуьйцур дара вай. Блогерский сфера эр ду цунах, тӀаккха йохк-эцар лелош а хуьлу. Эцнахь а де хьуна кхета мегар ду, шен цхьа оьзда цхьа, ша дуьйцург хӀун ду хууш, ша лелорг хӀун ду хууш де хьуна. Ну, тхо ца кхеташ долу хӀума, паччахьо, Дела реза хуьлда цунна, Рамзан-Хьаьжас магуьйтур доцуш долу хӀума. ГӀала юккъе а бевлла, багахь нохчий мотт буьйцуш, оьзда доцуш даьлла нахана и дӀагойтуш, тхо ца кхета, ахь хьаьнга хьажа боху тхоьга? Тхоьга мича хьажа боху ахь? Нохчий иштта зудабер лела мегар дац. Нохчий де хьуна боьрша стаг ву бохуш стагга мегар дац иза. Ахметан де хьуна озарш а охкий де хьуна, хьо тӀехьаьжча, я хьуна я зудабер ду ца хууш, я божабер ду ца хууш, мича хилла. Жёсткий мониторинг ян еза, эцу тӀехь болх бан билгалбаьхна мехкадас ала, вайн накъостий бу. Цу тӀехь мегар дерг доцург, Ахьмад, цу тӀехь хаза мониторинг еш. Сацо беза, сацабан беза. ХӀара нохчийн йоӀ ю-кх аьлла, цуьнан мах хадор болуш, хьашт доцу суьрташ хилийла уьш, дуккха страницаш ян ма яй, уьш де хьуна мелла а сиха дӀадаха. Дала декъал войла, Дала гӀазот къобалдойла, хӀокху нохчийн къоман дика цӀе йоккхур яц те, вай Ӏар-дахар дика хир дац те, вай оьздангалла, Ӏадат, гӀиллакх, вай дай, наоборот, иза даржош цу тӀехь де хьуна къахьоьгуш, шайн синош дӀаделла дуккха вежарш. Уьш де хьуна цхьа а да сеттийта, я цхьа а да вайх велийта дӀаделла синош дац уьш. Вай мехкадас де хьуна жёстко дӀаала ду шуна. Нохчийн гӀиллакх, гӀуллакх, Ӏадатал сонта даьлла нохчийн къомах стаг воьлур волуш, Дала вайна бехк билур болуш, Дела вайна оьгӀаз гӀур волуш, лелаш долу хӀума интернет чохь нохчийн цӀе ю бохуш йолу йоӀа, стага леладахь мегар дац шуна, леладойтур дац шуна. Нохчийн меттан де. ТӀаккха вай культура а еш, Ӏадат лардеш, гӀиллакх лардеш, мотт ларбеш, хӀокху дуьнен чу дан йиш йолуш долу хӀума дерриге а вай паччахь Рамзан-Хьаьжас вайн массо а хӀума латтош ду, массо а условия оьрсийн маттахь создать дина а ю. ТӀаккха дика дерг Ӏаддитина вочу хӀуманна хьо тӀехӀетташ хилча, цхьаъ бен ма дац хьан дахар. Хьо хӀунда волу дакъаза? Веза хила волу Дела вай дакъаза далийта лууш вац. ТӀаккха Мухьаммад-Хьаьжас бохуш дерг хӀун ду? Эггара хьалха Делах эхь хетта вон хӀума охьадиллар. Дела веза дера хьайна. Дала мукъ лахь лелорг ма дац аса аьлла. Делах эхь ца хеташ, нахах эхь ца хеташ волчун тӀаккха чӀагӀо ю. ТӀаккха магуьйтур дац. Вай мехкада Рамзан-Хьаьжа хьалха а волуш, вай яхь йолу вежарий, оьзда мехкарш боккха мах дӀа а луш яьккхийтина ю нохчийн къоман цӀе. Шена луъу-луъург лелош, блогер ву аьлла, интернет чохь вахийна сотни тысячи нах, аудитори, подписчикаш болуш, эцу чохь шайн наха цхьа лайк елчхьана бохуш, шена луъу-луъург дийца йиш яц вай. Иштта нийят долуш вовшахкхетта ду вай, Дала мукъ лахь.